Tu zanlei caan ah caan tawite chung i ruahṭi hna usih ti ka thimmi Baibal cacang hmun hnih ah ka vun rel lai. Hmunkhatnak cu Efesa ngan pahnih a hme pariat nak kha a si lai. Nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawng in a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo. A dang pakhat cu Korin kuat hnih Kan tlangtar simi Korin kuat hnih a hme paruk a ngan paruk a hme pahnihnak te kha a si lai. Pathian nih nannih cu zaangfah nanmah cu zaangfah kaan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kaan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. A dang pakhat te ka vun rel ta rih ko lai. Matthai thawngṭha a ngan 11 a hme 28 kan rel tawnmi rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kaan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mitoidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thla tawi tein ka cam ta lai. Bawipa, na hmaika zeihmanh kan si lo buin atu ah Bawipa na thawngṭha hrawm kan i tim. Bawipa nang nih Thiang Thlarau in kan umpi, kei a chimtu siseh, a ngaitu siseh, Bawipa nangmah nih lam kan hruai law tawi te na thawngṭha kan i hrawmmi chungin thazaang kan i lak khawh nakhnga Thiang Thlarau in kan kilveng ko, Satan tukforhnak vialte kan teipiak ko tin kan nunnak nukadap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Pulpit cungah thawng chim ka dil lo nak he vun sau mi a lo i tu hi keimah keimah le keimah hi mi thar nawn ah ka ruat. Tu zingka ka rat lai ah doctor te nih sin ka pek mi sin ka pek mi tikah ka paw ah thordat a tam tuk i a thor mi tam tuk i mi te hin a din tawn lai an ka ti. Vai ah zawtnak cu selo na ten cu cu ka din tawn, ka philh caan tampi than ka cu ding tuan in ka ti i rian rang nawn in ka vun i lak ka ti i kan cumpi caan le alaci kan ngeih caan i mitkuh si kan hmanmi kha an lo tuk i ka vun i bar i ka vun theih ahcun ka ol a chunglei khi phan cang i ka ok len zong hin a chuak kho ti lo. Ah, tlanval lio cu tlangkhat ni cun zei ngai ngai cu a ka chei lai lo ka ti. Atu hi ka mitku thluahmah i inak cu va chantling cung khin zau ning law a siarem ngai ding phun khin tu hi ka vung um i a lu le taw ka leh sual cun a ngeih zia kha vun ka thiam teo timi kha pakhatnak hun chim ka duh. Hi bantukin thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka pastor hoi nan cung zongah kaa lawm timi kha hun chim ka duh. Bible sianginn hi kan kai tikah Bible sianginn hin sining a dang cio. Hi mi tampi nih kan theihmi cu liberal timi hi kan theih lengmang mi si. Cun thawngṭha chim tampi nih liberal timi hi an doh ngaimi si. I conservative timi a um, liberal timi a um i a dang zong va um rih ko nain hi pahnih hi Laimi ah kan i al tawnmi si. Siang zong ah zei bantuk dah liberal kan ti, zei bantuk dah conservative timi khi kan i fiang theng lai ka zum lo. Conservative timi cu zei kan ti lai, liberal timi cu liberal timi chim hmasa sala liberal siang kan ti tikah zum ning le pom ning theologian nih Bible an hrilhfiah tikah phun tampi in Bible cu an i chah cin cio nain an hrilhfiah theology kha anmah hmuh ning cio kha um. Bible nih a timi kha an i chahchan cio. Cucu cu liberal siang kan timi ahcun kha vialte kha hrelh lo nan kan chimh. Hi hi a ṭha bik tiah mah bak hi pom uh ti kha um lo. An kan chim i khamnak on kan chim tikah an nih hmuh ning kha hi tin si ni tin si ti khi si hmuh ning ti tikah Bible hrilhfiah mi lawng te kha sa ko. Bible ning in tiah an chim mi cio khi si. Cu an kan chim cio i mah khan sang ngakchia nih hin anmah an zumh ciami he thazaang an i lak ning i lak hna seh ti kha a sin kan chimh cu Bible ca lawng te kha si sihmanhsehlaw hmuh ning a dang. Conservative siang na hin an chim pah cio ko hna tan hi bak hi i tlaih hna seh hiti hin kal hna seh law a hmaan bik tiah an timi hna kha an ronh hna an siangngakchia kha degree an lak tikah sianginn nih hiti hin kal hna seh Khrihfabu ah thawngṭha an chimnak ah an zumhnak ah an pom ning ah hitin pom hna seh timi kha phundang chim cu an rak ronh hna tam deuh cu mu an rak ronh hna zakhat a sawm kua cu khati bak kan kan kal ve i ma cu kan i dannak si liberal timi khi zumhnak a dermi ha khin kan tahchunh tawn i a si lem lo ruahnak a kaumi tam deuh in cawn khi ruahnak kau ti khi si liberal timi cu mu mah kha si liberal ti le cangka khin piangthar lo ti he khin ngi miah chin kan chiahmi zong khi a hmaan lo. Cucu tam deuh in cawn, tam deuh in ruah ti khi si. Kei ka cawnnak sianginn hi CCC te a ZTC a kum thum ka kai, CCC a kum khat ka kai. Hakha maw? Cu din cun MIT ka kai. Cu din cun kan USA Princeton sianginn ah ka kai i hiti hin kal u tiah sangngakchia pung a tunmi sianginn pakhat hmanh an si lo. Chimh ding cawn ding hi an theih a ṭha hi an theih a ṭha timi kha an kan cawnpiak i siate nih an ti tawnmi cu sianginn nan kai tikah hin kan zumhnak hi a ṭhang thluahmah lai i kan dih tik hin cun a ngan tuk lai ti kha nan ruat lai lo. Chimh ding theih ding a herh tiah kan in timi vialte hna kan in chimh hna lai i nan zumh ciami kha nan zumhnak kha challenge aan tuah hna lai nan cawnmi nih hin a zor a zor lai i a hme te a cang te lai nan dih tikah cun an challenge nan zumhnak kha fate a cang te lai i mah kha te kha Pathian nih thluachuah lai i Pathian rian nan ṭuannak ah santlai taktakmi cu a si te lai ti khi an kan chimh tawn. I cu kan cawn tikah religious pluralism timi hi an kan chimh chih cu chim hi har tuk lomi na chim tiah nan ka ruah lai ka pom caah ka chimmi si lo tahchunhnak la ka duh caah a si. Religious pluralism ti hi an chim i US ah hin religious freedom diversity timi hi vai a biapi tuk ah religious freedom hi an chia cu cu biaknak tampi US ram chungah kan um. Khrihfa um, Muslim um, Hindu um, Buddhist kan um, a phunphun in kan um, a zei biaknak hmanh a bia lo zong kan um kho lai. Sihmanhsehlaw kan rianṭuannak ah company a sianginn ah mah cun naingai kong zongah i ukhruainak kong zongah kha biaknak ah hin thleidannak um hlah seh timi biaknak kan kan biak tik le kan thangṭhat tik zongah a zei bantuk biaknak nih thleidannak um hlah seh ti si. Cucu thleidannak um hlah seh ti tikah pakhat le pakhat nan biaknak kha nan i zumh lai. Khrihfa zong nih Buddhist a zumhnak kha zum ve ti khi si lo. Nan i ing lai, pakhat le pakhat kha nan i theithiam lai ti khi si. Nan zumhnak nan hrawm lai ti cu si lo. Cucu freedom zumhnak i hrawm tiang kha si lo. Sihmanhsehlaw religious pluralism timi ahcun zumhnak tiang khi zeimawzat a va hrawm. Biaknak vialte hi an ṭha dih tiin religious pluralism cun a hmuh. Zeicah Buddhist zong nih Buddhism zong nih thil ṭhalo a cawnpiak hna lo. Dawtnak, ngaihthiamnak, velngeihnak, zaangfahnak cawnpiak ve hna. Khrihfa zong nih Jesuh Khrih zong nih cucu a kan cawnpiak. Muslim biaknak zong cucu si biaknak vialte nih hin nunning ziaza ṭhalo a kan cawnpiak lo ti kha an pom i cucu Khrihfa mi an si si ahcun Khrihfa mi ka si Khrihfa ka si tiah ti religious pluralism a pommi nih Bible kha an hrilhfiah tikah tahchunhnak ah Johan a ngan 14 hme paruk lam le biatak le nunnak ka si keimah sin dah ti lo cu pa sin in phan kho lai lo timi ke Jesuh Khrih nih lam le biatak le nunnak ka si ti a timi cu lam a ti duhmi cu a cawnpiaknak le a nunzia zulh kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih a zum lo i Jesuh Khrih kong a rak thei bal lomi hna zong nih cu lam cu an hngalh loin an rak zulh i Khrih nih a cawnpiak hna an nunning ah um ko si si ahcun cu pa zong cu cu nu zong cu vancung khua a kai ve ko lai. Kanmah lawng hi si lai tinak kha si lo ti lei kam in khin a sullam an leh. Cu tikah Khrihfa biaknak ah hin Muslim zong an tlum, Buddhism zong an tlum i lamdang cio in kan kai lai tlangpar ah Pathian sinah kan vai tong te hna lai. Thil ṭha tuah ko mi minung cu donghnak cun Pathian sertu Pathian sinah kan kal dih te lai ti khi an zumh ning a si. Keimah ka zumh ning cu si lo mu. Zei ruang ah dah cutin an zumh ti ahcun Tuahsernak kha biapi an chia. Zumhnak nakin maw? Zumhnak nakin tuahsernak kha biapi an chia. Kan ṭhat ko si si ahcun kan lungput, kan ziaza, kan khuaruah ning a ṭhat ko si si cun zei ruang dah Pathian cun cohlan lo cun a kan um hnga ti khi an ruat i Pathian vel kha kaupi in an ruah i cun ṭhatnak tuah kha zumhnak nakin biapi deuh ah an chiah caah religious pluralism hi chuakmi si. Judah mi hna nunnak ah mah he a uk i lo pahmi cu Jesuh Khrih rat hlan ah Judah mi hna nih le Pathian nih pehtlaihnak ah pa simi papoh nih cuarpar tan cu dih in cun Moses nawlbia zulh cu pahnih tuah hnu ah cun Pathian nih cohlanmi Pathian hmai ah dotlami kan si ti kha a si i nawlbia zulh timi cu tuahsernak kha si. Kha tuahsernak bak in khan zumhnak zong cu biapi an chiah ko ve ko lai natein zumhnak in biapi deuh an chiah vemi cu tuahsernak si ve. Cucu Jesuh Khrih a chuah hnu tlawmpal tiang Paul nih biatak tein a si ti lo tiah a do i a aupimi cu a aupimi cuarpar aa tan lomi cu nawlbia a zul lomi cu Pathian fa Pathian nih cohlanmi an si lo. Nawlbia zulh lo i an buar i an sual si si ahcun raithawinak in tlangbawi nih ngaihthiam halpiak hnu lawngah cucu Hebrew a ngan pakua hme 22 chungah fiang tein kan hmuh. Nawlbia ning ahcun zei paohpaoh hi thisen in thianh a si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng ah ngaihthiam a si tiah an ti. Cucu Judah mi hna zong nih Pathian he an rak pehtlaihnak ah nawlbia tuahsernak kha biapi ah an rak chiah ve. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chuah hnu Paul nih cucu biatak tein Jesuh Khrih chuah hnu cun hmaan ti lo nawlbia hi a biapi bik si lo. Nawlbia cu a zulh hrimhrim zulh khawh si lo. Minung fa nih nawlbia ka zulh khawh lai, ka tlinh lai, Pathian lung ka ton lai timi cu a ngah lo, a si kho lomi a si ti kha Paul nih biatak tein Rom cakuat chungah khin a aupimi a si. Rom a ngan pathum a hme pakul chungah nawlbia zulh nak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko. Nawlbia zulh cu an i zuam, Pathian lungton an i zuam aho sihmanhsehlaw ahohmanh nih nawlbia cu an zulh khawh lo tikah aw mitling ka si lo ti i hngalhnak fangfang ca lawngah nawlbia cu kan caah sullam a ngei. Khamhnak tiang hi nih hin a kan phakpi kho lo ti kha Paul nih chim duhmi cu si. Rom a ngan pahnih a hme 21 23 kan vun rel hmanh lai. Nannih miding a cawnpiaktu saya hna, zeicahdah nanmah cu nan i cawnpiak kun lo? Fir hlah u tiah phung a chimtu hna, zeicahdah nan fir kun? Va cungin pa i duh hlah u a titu hna, zeicahdah nan i duh kun? Siasal a fihmi hna, zeicahdah siasal biakinn cu nan ramh kun lai? Pathian, Pathian nawlbia a chor in aa chormi hna, zeicahdah a nawlbia cu nan bur i Pathian cungah ningzahnak nan tlunter kun? Chim duhmi cu mi sawhsawh cu chim lo phungbia cawnpiaktu saya hna hmanh nih nan chimmi hi nan zulh khawh ṭung lo fir hlah u ti nanmah nih nan fir lih chim hlah u nan ti nanmah nih lih nan chim i daw u nan ti nanmah nih i daw kho lo nanmah hmanh nih nan zulh khawh lomi cu zeitindah zapi cu nan zulhter hna lai khamhnak cu ti cu nan hmuhter hna lai a si kho lomi nan chim ti kha Paul nih chim duhmi si. Tuchan hal in chim cun pastor vialte hna pulpit cin cun i daw ti nan kan ti nanmah nan i dawt ṭung lo nanmah dawtnak ngeih ṭung lo zawn ruat nan ti zawn nan ruat maw thlachiat ruat u nan ti nanmah ta thlachiat nan ruat maw lih chim hlah u nan ti nanmah ta lih chim lo te cu nan um maw mi kong ceih hlah u nan ti nanmah ta mi kong ceih lo cu nan um kho maw ti he khin aa lo a ruang cu pastor hmanh nih ti ko usih ti kan cu Pathian minung ah hmuh deuh kan si caah nawlbia zulh phun in ziaza ṭhat phun in ti lungput le khuaruah ning ṭhat in kanmah zong nih Pathian lungtlin cu i zuam tuah usalaw pastor ṭuan ngam ding hmanh kan um lo cu fiang ten chim ahcun kai dir i thawngṭha chim ngam ding hi kan um lai lo. Mi kong ceih cu a ṭha hrimhrim lo. Bia hi duh hlah ti cu keimah zong nih ka chim lengmang ko lai sihmanhsehlaw pastor te lawng kan um ahhin zei kong dah an i ruah ti hi nan kan thei ve lo cu mu. Nan kong kan in ceih hna ka ti nak cu si lo. Ka hei chim num zei kong kan ruah ti kha nan thei lo. Kanmah le kanmah cu chim lo midang he kan um zongah zei zei bantuk lungput dah kan lungput hi kanmah tah a thiang maw kanmah nih ta Pathian cu tuahsernak le ṭhatnak in cun kan tlinh hnga maw ti cu i check ahcun kei cu pastor ṭuan ngam ding ka si lo ti hi za za ka hmuh ning si ka sining te si ka ningzak lo chungkhar ka hruainak zong ka ningzak lo kan nu nih hin Reverend ti cu na va thlaih ve. A eng hin mu. Vaya va tak hin Reverend ti cu na va thlaih ve. Inn in um tu ning hi video kan zeih lai i bupi Viber ah hin ka thlah lai i nan pastor Reverend Thabik Lian hi rak zoh tu ku ti lai. Le awk hi ka thei lo. Chim awk thei lo a keimah chim lo ku Simon pa hmanh caan caan cun si ve ko lai ti vun khin ka le. Pastor man nih zeitindah Pathian lung cu ṭhatnak cu kan ton lai i kan thih hlan lo kan tong lai lo. Kan lungput zong hi kan thih hlan lo a ṭha kho dih lai lo. Cucu cu Paul nih a chim duhmi a si. Ka piangthar a timi hna zong nih kan piangthar ko lai sihmanhsehlaw ṭhatnak tuah in Pathian lung cu ton cu a ngah lo cu mu. Ka chim tawn ṭheo ka piangthar aa timi hna hi siapa vai ah ka ṭuan cianak Khrihfabu ah mu ka piangthar aa timi hna he tiah a veimi hna hi vai ngaihthiam an hau khun zeitin a si hnga a ka ti. An holh a tam deuh mi ṭhatnak mi ṭhat lonak zong hi an hmu kho tuk hi zeitin dah si mi hi pianthar hi ti a ka dua ma cu piangthar tiah ma cu hohmanh nih kan tlinh ṭung lo an pianthar ruang ma cu an tlinh dih lai tinak si lo cu ta an zumh ruang an tlinh dih lai tinak zong si lo cu ta kha kha cu khati khan ruah ding si lo caan tampi ah cun ka piangthar a timi hna ko Khrihfabu an buai cu an holh zong tam pastor zong an do hruaitu zong an doh hna he ti hna cucu an piangthar ne lo ma ti tikah na piangthar lo ti awk zong ṭha hlei lo an zum ko cang le anmah nih Khrih dawtnak khamhnak ka co ti an ti cang hnu ahcun na co hrimhrim lo ti awk ṭha lo cu mu kanmah pastor bang an tlinh cio ve lo cu ngah lo mi zeihmanh nih kan tlinh lo Cu Paul nih a timi cu zumhnak dah ti lo in cun Pathian nih a fa a kan cohlanmi a kan khamh hi zumhnak dah ti lo cun a zeidang ah hin cohlan awk tlak pakhat hmanh kan sinak hi minung sinak na um hrimhrim lo ti kha a chim duhmi a si. Cu ti a chim tikah kan chim tikah nawlbia hi a herh lo a ti duhnak si lo amah hrimhrim nih a ti ko. Nawlbia hi ka do si lo a herh lo ka ti duhnak zong a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw khamhnak co ding Pathian hmai ah do tla ding tiang in minung nih ṭhatnak tuah khawh a si lo ti tu khi chim duhmi a si. Jeim a ngan pahnih a hmi 26 chungah cucaah cun pum cu thlarau lo in a thih bantukin zumhnak zong tuahsernak lo in a thi ve tiah fiang tein a chim. Cucu Pathian bia si al awk ṭha lo. Tuahsernak timi cu kan zumh i khamh kan si hnu ah a theitlai khi a si. Minung sinak in ṭhatnak a tuah kho deuhmi kan um lai. A tuah kho lo deuh kan um lai. Khamh kan si hnu ah mu kan zumh hnu ah. Kan thin tawi te hna hi caan tampi cu minung hi kan pum hi minung kan sinak ahcun minung cio cio cu kan si ko nain kan pum rianṭuan ning pakhat hmanh kan i lo lo cu. Kan i nawh lo caah a zaw deuh le a dam deuh kan um cu mu. A holh tam deuh le a ing a ing chia deuh mi le a thinsau deuh mi hna hi ing chiat te hna thin chiat te hna hi kan i thim mi si lo cu. Kan pum rianṭuan ning ah khin rak tlam ti lomi zei kan ti la medical shudong in te a um mi um kho cu. Cucu khamh kan co tikah a lulu in automatic in ṭhatnak tuah lei ah cu Jesuh Khrih kan zumhmi nih cun a kan hruai ko ee. Kan tuah lai amah sin kan phak tiang kan i zuam lai. Thla zong kan cam lai. Tam deuh tuah khomi tlawm deuh tuah khomi kan um lai. Sihmanhsehlaw Paul nih chim duhmi cu khamhnak a kan petu taktak cu tlawm deuh ṭhatnak kan tuah pek tam deuh ṭhatnak kan tuah pek ah khakha a si lo kan zumhnak kha rak si ti kha a chim duhmi si. Tuahsernak in Pathian lungton cu a har tuk. A si kho lo. A har tuk ti zong a si lo, a si kho lo. Minung lungton hmanh a har. Minung lungton hmanh a har. Nu le va karlak hmanh ah Ton timi cu har tuk cu. Kanmah Khrihfabu rianṭuannak hmanh ah tuahsernak in pastor te nih nan lung kan in ton hna lai timi cu a si kho lo. Khrihfa upa zong nih a si kho lo. Kan re thei lai. Amah ti ka ti ahcun vai annih te nih khin hitihin an ka hmu hnga maw? Hi hi ka tuah ahcun annih nih khin a sual in an ka hmu hnga maw? Thin hung hnga maw? Ti phun lawng tein lungton kan i zuam lai ti khi thil rihnak si, rianṭuan khawhlonak si, thabatnak si. A tlinh zong kan tlinh lai lo, pakhat nu lung kan tlinh lai, pakhat pa thin hung lai khat lei ah. Pakhat pa lung kan tlinh lai khat lei ah, pakhat nu a thin hung lai. A ngaih a chia lai. Minung lungton hmanh a har tuk. Pathian lungton chinchin cu zeitindah a si khawh lai? Sualnak timi hi Laimi nih kan chim tikah hin vai a phunphun in khin kan va chim i ahopaoh nih chimmi hin kan telhmi cu khaini le cun sahdah le cun zeidah zukhmawm dih ah hin a kuak te a zukhmawm pawl khai ti ko seh kha pawl kha he tiah kan doh tawn sualnak si a hman ko hman lo ka ti hrimhrim lo sihmanhsehlaw khinak in mu pastor ka si te ka hin khaini hmawm mi tampi nan um la sadah hmawm mi kuain ya khai mi tampi nan um lai sihmanhsehlaw keimah Reverend Ṭhabik Lian nih hin khaini hmawm le kuain ya khai le kuak zuk le sadah hmawmnak in sualnak ka tuahmi tampi um ko lai cu a ngan deuhmi mu a ngan deuhmi khaini hmawm te nak khi bantuk te nak khi sualnak minung mithmuh zong in ta ah khin sualnak ngan tuk hlei khi an si hlei lo cu sualnak timi cu khuaruah ning le lungput in thawk a rami si cu khuaruahnak le lungput in aa thawkmi a si zuk hmawm nan pum cu thiang thlarau biakinn a si caah cu ti ti tikah khaini hmawm pawl kha i lawm tuk ding si lo mu lawm lawm tuk ding si lo sualnak si lo ka ti duhnak si lo Nan pum hi thiang thlarau biakinn si thianghlim tiin chia u timi cu kan pum a hrawktu, kan pum ca zoh dawh a si lomi kan ngandamnak a ṭhihmi te hna popo khi dawk a hrial khawh i zuam u ti su si cu. Kha tahchunhnak pakhat ka lak lai kei hi ka kum a no ngai rih natein sibawi pan sibawi te nih na thi hi tlawmpal te kai pah hnik cang cucaah cun na ralring lai in ka ti. Exercise tam deuh na tuah lai in ka ti. Thikai he aa ral bakmi cu voksa si. No, te voksa. Voksa nak hmanh an cawsa, cawthau khi chia deuh rih tiah an ti. Cucu cu ka hngalh ko nain a thaw tiah rawl hrawn an kan auh tikah i sum kholon voksa hmanh ah khan a thau um lo cun voksa ka rel ve lo i ka suah voli nga ka ei si si ahcun al awk a ṭha bak lomi cu Baibal bia zong in hiti hmuhtonmi nak zong in ti khaini a hmawmmi nu hmawmmi pa nakin ka sual deuh cu. Cucu zeitin hmanh in Baibal ca kan kau la kan in al lai ti rak ti nan kal kho theng lai ka zum lo. Khaini kong cu Baibal ah um hlei lo cu mu. Kuak kong zong um hlei lo cu. Ka hei chim duhmi cu sualnak timi hi zei khi dah sualnak zei dah ṭhatnak kan timi khin sualnak kan timi hi kanmah nih kan hngalh khawh leng tiang pi khi si ti kha ka chim duhmi ka langhter duhmi si. Philosopher pawl nih an chim ning ahcun sualnak timi cu minung midang le kanmah kan i pehtlaihnak ah midang harnak na pek. Lihchim te hna ziang na cawhnak te hna cu midang he kan i pehtlaihnak si cu mu. Makha mi harnak a pemi, mi a ngaihchiattermi thil kan tuahmi paoh kha sualnak cu si hnga. A pahnihnak ah kanmah kan pum harnak, kanmah le kanmah Pathian nih tlamtling tein a kan sermi harnak kan i pek khi si. Cu ah cun sadala kunya la kumpawng te hna kha thil fate an si mi bia khi si. Kai chim duhmi cu mu sualnak cun si ve ta. Sihmanhsehlaw cu nak in sualnak kan nih nih chim ka duhmi cu kan hmuh khawh cu hi lenglang tete i kan tuahmi vial hin to minung hi Khrihfa upa si si cun kuak zu lai lo khaini hmawm lai lo ti bantuk te hna bailo a tial duhmi khi kan um cu mu. A si lem lo. Kan i tah si si ahcun khi nak in a chia hru deuhmi sualnak a tam tuk. Lungput ziar ngaih lihchim mi thangchiat te hna kha cu nak in sual hmanh ah sual pit deuh an si cu. Cucaah hei chim duhmi cu hohmanh kan i hmuh lo tikah Pathian lungton kha sualnak tuah loin ṭhatnak lawng tein tuah in kan i zuam lai timi cu a si kho hrim hrim lo timi kha hun chim ka duhmi si. Paul nih cucu fak. pi in biakam thar chung ah hin a ṭialmi si. Bible sianginn ka kai lio ahcun a ka ruat len ve ma cu tuahsernak um lo rumro i zumhnak rumro i ti cu zeitindah a si hnga ti khi ka rak ruat tawn. Sihmanhsehlaw pastor ka ṭuan kum 40 ka vung si ve cang i ka hmuh tonmi hrimhrim in hin aho theologian nih zeiti a ti ti cherhchen pakhat hmanh hau loin keimah ka nunnak le keimah ka sining hrimhrim ka hmuh ton cangmi a si tikah keimah pa nih hin Pathian lung cu zeitindah tuahsernak cun ka ton lai ti kha zazan keimah nunnak i ka hmuh tikah cun ka fiang. Paul nih a ṭialmi hi chin ah Matthai thawngṭha a ngan 11 a hme 28, mithi inn ah tam deuh cu kan rel tawnmi si. Rethei le thilrit mi hna ka sin ah ra u tiah a timi khi Jesuh nih a rak chim lio ah hin ngaihchiatnak kong ah a chim duhmi a si lo. Khi Bible sang ah biafang pahnih in char ka duhmi cu ka seihnam timi la dinhnak kan pek hna lai timi khi si. Seihnam timi hi biakam hlun ah an rak hman tawn i the yoke of Torah ti an rak ti. Torah timi cu biakam hlun i a hmasa bik cauk panga, Genesis in vun rel in cauk panga tiang khi si. Cucu Moses nawlbia a tlinnak aa telnak khi si. The yoke of Torah ti si ahcun yoke timi cu seihnam kha si. The yoke of Torah ti cun Bible panga kha si, Moses law kha, Moses nawlbia kha va si. Moses nawlbia i bei ti khi va si hnga ti. Moses nawlbia kha i bei nunnak in i phorh zulh ti khi a si. Cucu cu rak hman tawnmi si. Cucu cu phungbia cawnpiaktu zong nih an au tawnmi cu si. Jesuh Khrih nih kha kha a mit in a hmuh hna tikah an thil a rit tuk ti kha a theih. Phungbia cawnpiaktu nih khan Moses nawlbia cu an hrilhfiah, hi tin hi tin si lai ti nan nung lai an ti, an i zuam he minung sinak in nawlbia zulh khawh cu heh tiah ahodah a ṭha bik lai ti kha an i zuam. An tlamtlin lo tikah a donghnak ahcun ahodah a tlamtling, ahodah a tlamtling lo, ahodah a zul kho, zul kho lo timi zong kha Pathian mithmai nak in minung mithmai kha an ṭih deuh cang. Mi nih aw kei cu nawlbia a zul kho lomi an ka ruah, tlangbawi ti nih, phungbia cawnpiaktu hna nih, Farasi mi hna nih mah ti sin an ka ruah, kei cu a zul kho lomi ka si an ti. Zeitik hmanh ah tlin khawh cu a um lo tikah Pathian he i pehtlaihnak ah khan kha nawlbia kha dawntu a si cang. An nunnak ah phorh a si cang. Mi mithmai le phungbia cawnpiaktu phungchimmi kha an caah thil a si cang. Cu Jesuh Khrih nih a hmuh tikah cu Moses nawlbia seihnam in i phorh kha Jesuh Khrih nih a hlonh i a hlonh hei ti ko seh. Chim ti loin ka seihnam i bai u tiah Jesuh Khrih nih a ti. Cu a seihnam cu Pathian duhnak si. Pathian duhnak ti tikah amah Jesuh Khrih kha zum i a cawnpiaknak ngei, amah Jesuh Khrih kha zum i a hnu zulh. Moses nawlbia cu i phorh ti hlah u, phungbia cawnpiaktu hna hmanh nih, an chimtu hna hmanh hin an zulh khawh lomi si, an tuah khawh lomi si. Khingrit in paiper khat in an keng cungah an phorh, an in khinh hna i sawn lengmang nan kalpi, anmah nih pakhat hmanh an phor kho hlei ṭung lo. Hihi nan ca thil a si, ka sin ra u, ka seinam hi bai u, keimah hi ka zum law keimah hi ka zul ko, nan thil a zaang lai. Mi mithmai kha zoh hlah u, phungbia cawnpiaktu mithmai la tahnak kha zoh hlah u, keimah nih kaan tah hna lai lo nan ka zumh ahcun. A sual bik hmanh hi ka fa nan si tiah Jesuh Khrih nih a chimmi bia a si. Dinhnak kan pek hna lai. Dinhnak a timi cu zungzal nunnak, khamhnak kha a ti duhmi a si. Jesuh Khrih nih zong nih fiang tein Matthai thawngṭha a ngan 11 a hme 28 chungah hin cucu kong cu a rak chimmi a si. Laimi kan nunnak ah keimah pumpak zong nih ka tonmi cu Pathian mithmai, Pathian mithmai kan ti ko na tein Laimi cu kan community hi a bit tuk tikah zei paoh ah hin Laimi society nih hin zeitindah an kan hmuh lai timi hi kan nunnak ah khing a rak rit bik. Ruat hmanh u. Kan thil hruk kan fenh ai tiangin te ningzahnak pakhat, sungzatlaknak kan ton tikah, a si lo si si cun kan duhmi kan tlinh lo tikah, si lo si cun sualnak kan tuah sual tikah, nupi le va kan i ṭhen tikah maw, Kan fale nih sualnak an tuah i thangchia nan um tikah maw kan mithmai kan khing a kan rihtertu hi Pathian mithmai maw a si minung mithmai zoh hmanh u mah kha kha Jesuh Khrih nih khing rit tuk in um hlah zei ruang dah keimah i zumh le i bochan ko lo nan ngaihchiatnak le nan ningzahnak le nan retheihnak hi keimah sinah chim ko loin zei he mi nih mah cun an ka ruat hnga maw mah cun an ka ti hnga maw kan nih nupa hi mah cun an kan ti hnga maw ka fa hi anu le pa nih an chim kho lo mah cun an ti hnga maw keimah pa hi tiin ka thangchiat mi la hmual pho ko mi hi zeitindah an ka ruah lai timi kha ruat zungzal hlah law nan khing a rit ee ka sin ah thla cam u ka bochan ngat u ka zum ngat u dinnak kan pek hna lai mi nih zeitindah an ka ruah lai ti nan ruahmi hna nih an in khamh khawh ṭung hna lo nan nunnak ah facang pawng khat zong an in pek ṭung hna lo kha hna nih khan cute li khat zong san an in teih ṭung hna lo zei ruang dah kha khing rit in nan i ruah mi lungton i zuam hlah mi lungton i zuam hlah ti kha phundang in chim ahcun keimah hi ka zum law keimah lungton tu hi zuam u ti kha Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu a si. Zumh ti tikah kan zumh le zumh lo cu kanmah nih kan i theih. Zeitin hmanh i tah piak khawh a si lo. Lenglang in hin eh anih khi zum deuh men anih khi thlacam te ka aw thang deuh, anih khi lasak te ka aw thang deuh, anih khi biachim sau deuh, anih khi thlacam sau deuh ti bantuk in khin minung sinak in zei maw zat cu i tah khawhmi cu a um zong um ko lai nain Bible bia hrim si kan chung taktak a hmu tu cu Pathian lawng si. Pathian le kanmah kan si. Na zumh na zumh lo ka zumh taktak la zumh taktak lo cu keimah nih kaa hngalh nangmah nih naa hngalh kan zumhnak hi a der deuh rua silo cun kan nu zumhnak hi a tak si rua lo hlah maw Jesuh Khrih ka bochannak nih hin hnangamnak le lawmhnak a ka pe tak rua lo eh tiah na ruah a si ahcun naa hmuh si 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 ahcun Pu Simon pa nih kum hram thawk ah kan chimh cang kha Bible rel usih thla cam usih Bible rel timi hi Bible cang khat te rel khi si ko zingka na thawh ka maw na zah lengmang mi Bible ca te zong khi voi khat te khi rel ṭhan law thla to ti cam lengmang ko ni fatin kan tuah si ahcun keimah tel in kan zapi tein cu cu zumhnak ah zeitindah kan ṭhan lai kar kan hlan lai ti kha kan pastor te nih an kan chimh lengmang si Ka u sanga pa hi devotion ah hin vai amah nih hin a kan hruai deuh i a chim bik mi cu Bible ca kan rel i thla kan cam hi a hau ti hi chim zungzal chim zungzal pastor le bak nih cun nikhat ah nazi pakhat Bible ca rel i thla cam kan hau ati a vun peh chih mi bel cu a pathumnak peh chim cu training kan tu lai ti khi si ka ca kan chim peng cu cu zeitindah zumhnak ah a zum cangmi hna khamh a si cangmi hna nih voikhat ka zumh i a za cang ti kha a si lo Bible rel le thlacam zungzal hi a biapi tukmi a si tuahsernak bak in kan i tah lai ti cun vailam cung in an, an thlaimi pa kong kha vun zoh ta usih donghnak ah nizan bantuk a chim tawn khapa kha nizan bantuk ah hin Sual ah minung mithmuh a mu. Sualnak vialte lakah a ngan bikmi a tuah caah dantatnak vialte lakah a fak bikmi a in awk a si tiah aa tlakmi ah an hmuh caah vailam ah an khenh chihmi pa si. A nu zong nih ka fa ti ngam lo. A pa zong nih ka fa ti ngam lo. A unau zong nih kan unau a si tiah an ti ngam lomi, an ti duh ti lomi pa a si lai. Cu pa nih ṭhatnak tuahmi pakhat hmanh a ngei lo. Jesuh Khrih he vailam cung in ton cu minute pai ma si hnga? A si lo si ahcun a nazi ṭem khi dah a si hnga? Misual ka si ti kha aa theih. Jesuh an i ton tikah Jesuh Khrih cu amah a sual ruangah si lo, midang sual ruangah kanmah kan sual ruangah vailam an thahmi si. Kei cu sualnak ka tuah ruangah thihnak hi thihnak hi kaa tlak caah an ka tahmi si ti kha zakhat ah zakhat in aa theih i Jesuh he an i ton tikah Jesuh Khrih Bawipa na pennak chung na luh tikah kei zong misual pa zong hi ka philh ve hlah ka zaangfah ve timi bia ka khat te lawng a chim manh. Farasi mi hna cawnpiaknak bantukin ṭhatnak in kan i tah lai tiah ti usila cu pa nih cun ṭhatnak cu president tuah man a nunnak ah pakhat hmanh tuah manh lo hei nung seh law zeitluk in dah ṭhatnak he kanmah bantuk in a tuah khawh ve hnga ti khi minung tahnak cun tah ding khi tampi um ve ṭhiam hnga sihmanhsehlaw ṭhatnak pakhat hmanh ngei hlah seh law Jesuh Khrih nih Nihin ni in keimah sinah paradis an um lai tiah a ti a khamh hnu ahcun bia a dih. Ahohmanh nih mah pa kha tazacuai khawh si lo, bia ceih khawh zong si lo, Jesuh Khrih nih a ngaihthiam ahcun a dih cang. Cu bantuk cu Jesuh Khrih nih cu bantuk khamhnak cu kan nang le kei zong a kan pek. Kan ṭhat ruangah si lo, ṭhatnak in minung lungtonnak in mi nih zeitindah an ka hmuh lai timi ruahnak si loin keimah ka mithmai tu hi ka zoh u, ka kawl u, ka zum ko u, ka bochan ko u. Nan thilrit a zaang lai, kan khamh hna lai, ka fa kan cohlan hna lai tiah Jesuh Khrih hin a kan ti lengmang. Kei zong hi tete khan bantukin chim ka duhmi cu nan sin hin ka ṭha hlei ka tinak si lo. Ka nunnak hi ka zoh pastor hi kum hra leng ka ṭuan cang ah. Ka sining hi ka ruah ṭhan lengmang. Atu lio ka sining zong ka ruah, a hlan ka sining zong ka ruah. Pathian rian hi ṭuan ngam ding ka si maw ti hi ka ruat zungzal. Pathian hi rian ka ṭuan tiah ka ti i Pathian rian maw ka ṭuan? Asilo cun Pathian rian nih hin dah keimah le ka chungkhar hi a kan ṭuan ti khi biahalnak nganpi ka ngeihmi si. Keimah nih hin zeidah ka tuah khawhmi um? Lahkhah ti ka ei i Pathian rian ka ṭuan nak thawng ka nupi le ka fale nih mate cu an ei i Pathian rian nih hin kanmah tu hi a kan cawm ko lo hle keimah nih ka ṭuan khawhmi zeidah um ti hi ti thla ka camnak khan Bawipa na rian ṭuantu tiah mi nih cun an ka ti natein ka ṭuanmi pakhat hmanh ka thei lo, nangmah nih na ka rian i sihmanhsehlaw ka sualnak na ka ngaihthiam i ka lawm, thangchia hmual pho lo in na ka chia ka lawm, nangmah nih na hna a tlak chung cu kaa thlaih ko lai ti khi thla ka cam tawn. Ka sining kha fiang tuk in ka hmuh caah a si. Cucu vailam cung i an tarmi pa kong ka rel hin thazaang ka la. Mithi in zongah voikhat nih ka chim tawnmi cu kan thih lai, kan zawt, kan zual ah hin Satan tukforhnak hi kan chungah a lut tawn. Nangmah pa hi na nun lio ah atu na thi deng cang hi, na nun lio ah zeidah ṭhatnak na ngeih, zei ṭhatnak dah na tuah? Na sualnak liangluang hi i ruat. Van ah khin Jesuh nih a ka cohlan lai i Paul le Peter te hna pawl bantuk sinah khin a ka umter ve lai ti khin man ruah zungzal a mit lomi hell ram ah na kal cang lai hi timi tukforhnak hi a lut ti si. Cucaah mi tampi nih thazaang kan i lakmi cu hi misual pa hi si. Jesuh Khrih nih a fa i a ka cohlan i tikah hin Paul le Peter te hna bantuk sin i a ka umter lo zong poi lo. Vailam cung i an tarmi Jesuh Khrih nih a ngaihthiammi pa sinah ka um lai, amah ahcun hla kan sa ko lai. Amah cu ka hawi ṭha bik si lai. Amah he Pathian dawtnak kong kan chim lai. Kei khamh ka si cu vailam cung i an tarmi pa Jesuh Khrih nih a ngaihthiamnak vel in pei kei zong cu khamhnak ka hmuh ve ko cu. Cu khamh cu vel dah ti lo keimah nih cu zei bantuk ngaihthiamnak le khamhnak dah ka co khawh lai ti khi zumtu hna kan lungput cu a si awk a si. Thla ka cam tikah ka lung a chuak pengmi cu hi si. Kei ka chungkhar vailam cung i an tarmi misual pa na ngaihthiamnak vel in na kan ngaihthiam ve lo ahcun Bawipa na thluachuah le na dawtnak le na khamhnak a co kho ding kan si lo, kan zaangfah ko. Cu velnak hmanh in a ngan deuhmi kan herh ti hi thlakcam tawn. Cucaah cun kan nih rian cu ṭhatnak hi zeizat dah ka tuah khawh lai ti si lo. Jesuh Khrih zumh i kan sualnak i hngalh. Mi nak in ka ṭhat deuhnak hi pakhat hmanh a um lo. Keimah nu keimah pa nih hin khi pa khi a va sual ko eh. Khi bantuk minung khi zeitin he Pathian nih cun a cohlan lai i khi bantuk minung khi zeitin he mi zong nih cun kan cohlan lai tiah sual phawt dingmi hi ka ngei lo Bawipa, keimah hi misual bik ka si ti i hngalh i Jesuh Khrih i bochan hi a si ko ti kha tuchun caan ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh.